Qhov no kuv yuav thaij hauv peb lub tsev no na. Hoob no yog hoob nyob na, hoob nyob peb lub tub rau TV lub tim no na. Lub no yog lub qhov rai sab nrad. Peb lub tsev no nws siab dua txoj kev na, nws siab dua txoj kev nrad. Nws muaj ntev tsis me ntsis tib si, sab tid yog sab puag tim Amelikas sab lawm. Qhov no yog hauv tsev na, ob tsob no los peb ob tsob ntoo Christmas peb yuav los rau hauv tsev. Ces qhov no yog peb lub tub rau TV na, peb lub tub rau TV. Ces ntawm hoob ntawm pem no ces lub qhov rooj pem muaj ib hoob pw nyob rau pem thiab na. Cov qhov rooj no yog kuv mam ua dua me me na, kuv mam ua kuv xwb na. Ces hoob no yog hoob los tod los na, ces ib chav nyob tod thiab, chav nyob tom qhov tod thiab. Lub qhov rooj pais puag tid yog lub chaw peb lub chaw pw nyob tid thiab. Ces lub tsev no nws muaj peb hoob pw, ib lub tom tod, ob hoob pw ces hoob no ces yog hoob peb nyob ntawm sofa na, nyob ntawm sofa rov qab thaij los txog ntawm lub TV no lawm. Hoob no yog peb lub qhov chaw nyob ces a moov thiab nkawd saib computer, nkawd ua si, nkawd tua computer. Hoob no peb lub rooj yog hoob ntawd, sofa nyob no ces qhov no ces yog hoob nyob tom no ces qhov no hoob nyob no ces lub rooj pais mus no dua pem lawm thiab. Qhov no yog hoob nyob, ces hoob tom no ces yog hoob nyob tom qhov rooj tom no na. Ces qhov no ces hoob pem yog kitchen na, pem kitchen no, hoob nyob pem. Ces hoob ntawm no yog hoob pw, puag ta thiab thaij tod los mus pom tod hoob pw ces ib hoob yog hoob ntawm no thiab. Ib hoob yog hoob no thiab, hoob no yog hoob pw.